Hello there. How are you doing, children? Fine? Yes? Okay, so come on, let's say hello. Hello, hello. How are you today? I'm fine, I'm fine. Thank you very well. Muy bien. Bueno, espero que estén súper de maravilla por ahí. Bueno, les cuento, vamos a seguir repasando con los animalitos de la granja, ¿sí? Si bien nosotros ya estuvimos trabajando qué alimentos son los que producen, qué nos pueden traer, etcétera, etcétera. Bueno, nada más que nada quería que sigamos repasando porque he notado que a algunos todavía les cuesta acordarse los nombres de los animalitos y bueno, es muy importante que los sepamos, ¿sí? Así que vamos a seguir reforzando en ellos. Pero no solamente vamos a hacer refuerzo auditivo, sino que también con esta actividad también vamos a ir haciendo un refuerzo visual para ver cómo se escriben esas palabras, cómo se escriben los nombres de los animales. Ustedes ya están trabajando con las señas en reconocer las letras, ya escriben sus nombres, escriben mucho ya. Así que bueno, vamos a ir reforzando las letras y viendo también cómo se escriben los nombres de los animalitos de la granja, ¿ok? Así que bueno, vamos a ver cómo es la actividad. Come on, let's go. Muy bien, bueno, acá estamos. Esta es la actividad, ¿sí? Farm Animals. Ustedes como verán tenemos en esta página los diferentes animalitos que viven en la granja, ¿sí? Muy bien. Y debajo de cada uno de ellos van a notar que hay dos parlantitos, que son estos dos que están acá, y al lado hay dos palabras escritas. Las palabras escritas son los nombres de estos animales de la granja, ¿sí? Pero ¿qué es lo que tienen que hacer ustedes? Elegir la opción correcta. Muy bien. Aquellos que sean valientes y que ya se acuerden y reconozcan las palabras van a poder hacerlo sin escuchar, pero aquellos que todavía no lo saben, que es lo más normal, que no sepan escribirlos, vamos a ir a escuchar con estos parlantitos, ¿sí? ¿Vieron que aparece el parlante ahí? Cuando me aparezca el parlante yo voy a hacer clic. Escuchemos. Pig. Dijo pig. ¿Qué animal es un pig? Muy bien, un pig es un chanchito como este que está acá al lado. Vamos a escuchar el de abajo. Sheep. Sheep. ¿Qué es una sheep? Very good, es una oveja. Entonces, de estas dos palabras que tenemos acá, ¿cuál va a ser la que yo voy a tener que hacerle clic arriba y pintarla para que sea la de este animal correcto? Muy bien, la que está abajo. Entonces yo hago clic y ven que se queda pintadita de amarilla porque esa es la opción correcta. Sheep, ¿sí? Bien, vamos a escuchar los otros. Donkey. Pig. Muy bien. Donkey dijo en el primero, pig dijo en el segundo. ¿Cuál será el correcto? Very good, el correcto es el de abajo y se pinta. Así hay que ir haciendo con todos los animalitos, ¿sí? Pueden prestar atención de paso a las letras, están todas en imprenta mayúscula para que ustedes las conozcan. Van a leer si quieren, a fijarse con qué letra empieza, ¿sí? Así de paso vamos recordando las letras. En el caso de pig empieza con la P de papá. En el caso de sheep empieza con la S de sol, ¿sí? Vayan reconociendo las letras, vayan viendo, familiarizándose con las palabritas. Así el año que viene tienen un primer grado exitosísimo con el inglés, ¿sí? Bueno, esta es la actividad. ¿Saben qué voy a hacer por las dudas? Porque sé que a veces hay algunos que no les agarran los links o que las tablets no les reproducen los sonidos. Entonces vamos a dejar la opción B, ¿sí? Que ustedes puedan ver este video, que puedan ver bien cómo es la actividad. Pueden, en caso de no poder realizarla vía online, la van a poder realizar en una hoja, ¿sí? Por eso yo se las voy a mostrar bien y ahora les voy a hacer escuchar todos los sonidos. Fíjense bien todos los animales que hay, cuáles son las opciones de las palabras, ¿sí? Ya les digo, el que no pueda llegar a realizarlo online lo va a poder hacer en una hoja. Y ahora les voy a hacer escuchar las palabritas de todos los animalitos. Esto ya los escuchamos, seguimos con el de al lado. Ahí. Dog. Cat. Vamos al de abajo. Duck. Horse. Cat. Duck. Vamos al último de acá. Sheep. Horse. Últimos. Chicken. Cow. Donkey. Cat. Y el último. Fish. Rabbit. Muy bien, para que si alguno no lo puede hacer online, lo puede hacer en una hojita en casa. Bien, miren acá.
Dice finish. Una vez que resolvieron la actividad, aquellos que van a hacerla en forma online, le dan clic a finish. Aparece este otro cartelito. Hacemos el clic acá, en email my answers to my teacher. Y nos va a pedir los datos. Your full name, nombre y apellido completo del alumno, el nombre de la salita y la burbuja en la que se encuentra, el nombre de la materia que es inglés. Y acá abajo van a tener que ingresar el email que yo les voy a dejar escrito en la publicación, ¿sí? Una vez que completaron todos los datos, hacen clic en Send y a mí se me envía toda la actividad resuelta por ustedes y qué notitas se sacaron, cómo les fue, si les fue bien, si les costó, me va a aparecer a mí, ¿sí? Muy bien. Ok, bueno, esa es la actividad entonces, ¿sí? A familiarizarse con las letras, a familiarizarse con las palabras, los sonidos, ¿sí? A reconocer esos nombres de los animales, repítanlos en casa, practíquenlos, así cuando juguemos en el jardín, el juego de tablero que les mandé en las otras semanas, ustedes van a poder también jugarlo y van a saber todos los nombres de los animales y no vamos a tener problemas, ¿sí? Así que bueno, a practicar mucho, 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 ¿sí? Que la profe los espera para jugar, si Dios quiere, la semanita que viene ya en el jardín, ¿sí? Bueno, les mando un besote grande, espero sus actividades, abríguense mucho, que hace mucho, mucho, mucho frío, así que a abrigarse y a cuidarse un montón. Los quiero y los extraño. Besotes para todos. Bye, bye.